Ang pinakahuling bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Matindi ang init tatanim sa Yan ang sinasabi. So summer, kutaan na, supposedly patapos na. Ito talaga tag-init, Kaya lang, sinugpunan, kan pagpuon, kan El Nino. Mapuon pa sana, kaya nagpuon pa sana sa El Nino. Ay kaya tabi, prepare. Sabi baga kan Pag-asa, prepare sa kulang na pag-uran, prepare sa mainit na Disyembre. Prepare sa pagkulang ng tubig. Miyerkules ngunyan, Mama Mary, please pray for us tabi, taod-taod, an Our Mother of Perpetual Help Novena, Petsa 17, 2026, kan bulan ng Hunyo, Miyerkules, 5:15, live po yan sa DCGB ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Bicol Target na tabi. May na-imbitar na sabayan manindo kami na mag-iriba-iba sagkod alas 5 an hapon. Oro iristorya barang asin pag-atid-atidon taan mga pangyayari sa palibot. Siyempre ang pagbutwa ng informasyon sa luwas. Mega Force Patrol sa panginginot ni Pading Jimmy ang samuyang chief reporter. Pading Alarmario, kumpareng Jomar Bien, si Angel, si Joshua, si Karen. Sa Manibela, si Henry Mata sa samuyang Mobile. Tatanems Flora sa Master Control. Sa newsroom yaon dyan ngunyan, Ma'am Sya Leron. Pero sige po ang monitor asin pagpadarakan mga istorya sumada lokal, national, international. Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani, Jimos Barrios. Sa supervision kan samuyang news director Mar Dela. Sa IT, Jerome Nico Martinez, broadcast mitabi worldwide netwide. Kasabay si Joven Ingalia, asin Carmel Hervera, kan Sorsogon State University. Ako mapuan sa Indong, servidor sa radyon sa Indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon! Pigdadangog kong marayso bareta ngunyan alas 4 sa news break ni Nicole. Aktualmente tatanems iyon so pinagprepararan tama na tema apera kung may mga reports na tabi Itong subareta ni Nicole na manungod sa Maleta Boys. Kasuhapon baga nagkaigo ko ta na ning supposedly Blue Ribbon Committee hearing so Cayetano Black pero dain na po nangyari. So nangyari press con na sa natatanems. Nadagdagan so 18 Maleta Boys, dating mga Marines daw ito, nadagdagan pa ning numero and sige na ang dagdagkan mga akusasyones na kung si so diniliberan nilang kwarta, nakasabay na si Senador Chis, pagkatapos na si Senador Chis Escudero tatanems, huminali naman sa minority black, suminabay na ngunyan sa grupo kan bagong Senate President na si Sherwin Gatchalian. Inimplikar na, dinarahan ni man ngayaan ng kwarta. Yan. Pati si Sharon Cuneta kasabay na. Pati si Kiko na Pangilinan Senador kasabay na. Now, duman sa bareta ni Nicole alas 4, sabi ni Senadora dati, and dating Justice Secretary, ngunyan kongresista, Party List Representative Leila de Lima, kababayan Tabicolana, piglilibong na sanaan tao. Ako ay for one, tabi, sa inda ko sa natabi, if you kamong nagdadangog will agree, setting aside our personal political inclinations, tama pa daw ini pinag-ibo tatanems?
Kung ining si Mike Defensor, ang grupo ninda, buda ining si Attorney Baligod, sincerely believes na talagang makusugan sa indang ebidensya tatanems na so diniliberan din ng kwarta, dapat na mapanimbag kunta na anong dapat gibihon tatanems. Isaangat na ang kaso formalmente sa korte. Tayo man sa napigpapara pangalandakan ninda sa publiko. Oni makusog ang ebidensya. Sa preskon, igaw pang mga retrato, mga slides. Bako, oni sumaletang diniliber. Matindog sa sarong dating Marines. Ako ngayon nag-deliver kaan. So, kung arog ka ng pagtubo din na sobrang makusog ang ebidensya, may testigo, may mga documentary evidence, natatadai pa sisangat sa korte tanganing mapanimbag na masangatan ng kaso, masentensyahan, mapreso. Makangalas magatatanim sa no? Natatadain in the pig. Iguan ng bareta na so 18 maleta boys na ito, sinaangat na so sa indang kaso kontra sa mga diniliberan nindang inining kunyan nin kwarta, wara man baga. So ano ang kunyan? Ano ang nagluluwas? Bako, ano ang nagluluwas ngunyan? They are just inflaming the public, trial by publicity, bakong trial susugduman sa rules of court. Kung di trial by publicity, taigwasin danin. Sabi baga duman sa bareta ni Nicole, sabi ni Congressman Leila de Lima kan mamamayang Liberal Party List Representative, ang katuyuhan man sa nangaykaan, libungon ang publiko, irayo ang atensyon duman sa nag-adang-adang na impeachment case kontra kay BP Sara Duterte. So, siguro, pwedeng arugaan, makusog ang kontensyon ani Senadora Leila de Lima. Hilingon mo, despite the fact na pigpapangalandakan nila sa kinaabahan, unay makusog ang ebidensya mi. So, anong dapat gibuhon? Isangat sa korte ang kaso. Bako, tanganing arestarunaan, kulungo na pareho kan itong so nangyari baga, Senador Jinggoy bako tatanems. Nakakulong na ngunyan, undergoing na the process without trial by publicity, pero luminaog na duman sa proseso kan korte, kan lay, na kung saan talagang mabutwa ang katotohanan. Pero ining nangyari, ining piga para kadakul na din ng implikar. Pero dahil man nila pigakasuhan si Bongbong Marcos, presidente. Dahil man pigakasuhan si Romualdez. Dahil man pigakasuhan si Chis Escudero. So gabos na mga pigtaraman nilang pigdeliberan. So anong gusto nindo? Pagparakawatan na sana nindoan opinion kan publiko, dagito nindoan publiko, mawara so atensyon duman sa impeachment, dagito ng publiko, sundo na pabagsako ng gobyerno. Yung mga tatanim sa no? What benefit will you get? Press conference, Blue Ribbon Committee hearing, na dahil maning nakakasuhan, makusog pala ng ebidensya nindo, may testigos kamong buhay, mga dating Marines, na may mga retrato, mali-malita, and sinda mismo nagtataram, personalmente, ako ang nag-deliver sa tawungan, natataday nido isisangat ang kaso, kundi paulit-ulit ka mo. Bako, kaya yan, nawawara so kredibilidad na kan katotohanan. Because regardless of our political inclination, ang nagluluwas sa sanakay ni is parang sort of disturbo na lang sa gobyerno, tatanems. Disturbo na lang talaga. Di ba? Maski ka, personalmente kang tao, on your personal capacity, igwa kang makusog na ebidensya, tatanems, kontra sa sarong opisyal ng gobyerno. Magpaparakurarat ka sa TV, sa social media, linagayan ko sa gobernador, tapos day mo man pig sa sangatan ng kaso, anuan? Day mo na panimbag. They are just appealing to the senses kan publiko, na dagiton sa publiko, madiscredit ang gobyerno. Bako, kaya maginakita tabing kunyan.
magi na kitang ano ini sabi na nga ni analytical. Bako man na sa pigdidepensa ta ang Marcos administration. Kundi nadidisturbo na kita ang Pilipinas, bako patatanems. Nadidisturbo na kita. Hili nga, may mga bareta na may mga investor na medyo nagbababa na ang confidence por dahil sa ribok na ini. Bako? Pagkatapos na magkurarat duman sa presko ng mga kaswapon, ano na naman sunako Aday manidapig di demanda. Si Romualdez, si Marcos, si Chis Escudero, si Kiko Pangilinan, si Sharon Cuneta. Ano bakit aday man? Solamente na ako aninda, nasatisfy sinda, naka-discredit na naman sinda, nakakrear naman sinda ng public opinion. So, sabi ta nga ni, bako sa pagdidepensa ta ang administrasyon, pero apektado na po ang Pilipinas as a whole. Yan. Kung ma-discredit ang gobyerno, anong mangyayari? Kung rumampahog ang gobyerno, anong mangyayari? Apektado na naman kita. Diba? Arukaan. Makusog pala ng ebidensya ninda. Yan may mga testigos. Buhay. Isa ngat na ang kaso. Tanganing mapusasa na, makulong na sa karsel, siring ka nangyari kay Jinggoy na Estrada, senador, buda kay senador dati, Bong Revilla. Kundi daita, kung nasa kaso na yan, dahil nasindakaan, makakapresenter pa sa Court of Public Opinion. Taan korte, tabi, once na nakasangat na ang kaso sa korte, ang korte, minadesisyon niyan, bako basihan ang political noise. Courts decides not because of political noise, not because of political pressure, not because of Facebook influence, not because of blogger influence, but because on the rules of law, rules on evidence. Yan. Kaya pag isinaangat na sa korte, dahil naninda magagamit sa opinion kan publiko, dahil na madadagit sa publiko, kaya arugang kaan. So whether you are a Marcos supporter or Duterte supporter, or nagbibilib ka sa Maleta Boys akong any day, we have to accept the fact, apektado na po ang dalagan kan Pilipinas. So kay po ng kumbaga, ikaso na. Di ba? Hili nga. So kay Jinggoy na Estrada, kan arestar baga si Jinggoy, bako na silensyo na tatanems? Na silensyo na sa publiko, taday na pwedeng pag-urulayan sa public opinion, uto na nagdadalaga na sa wheels of justice. Korte na ang nag-i-examinar kan ebidensyas. Bako, wala, pagkatapos ka, yun ang pagkatapos kaswapon kang presko, nanuna. Wala. May inarestar si Kiko Pangilinan, si Sharon Cuneta, si Chis Escudero, si Bongbong Marcos, si Martin Romualdez, wala. Di ba? Urog mahong kita, mga korupto. Dahil man pigsa nga taning kaso. Makasuya-suya na tabi Kaya ito may kunyan man. Whether nagbibilib kita duman sa nagtutubod kita sa kredibilidad ka itong Maleta Boys, pero nangalas ka nakatayin duki kasuhan. Sige, suportaran ta. Kasuha, isangat na sa korte. Aning matapos naan. Bako? Aning matapos na. Suportador kita kang Maleta Boys. Pa? Sige na sa ng press conta, sige na sa ng Blue Ribbon Committee. Dahil manasa ang ataning kaso, what will happen? Sayang bakan ispersos. Di ba? Yaon ang makusog na ebidensya, biyo ka mo nagpe-press conference. Yaon sa mga retrato, mga video, yaon sa testimonyang personal. Ano pang pighalat? Natat pa uro-otro, araw-kaan, araw. Ano ang pighalat? We are just inflaming yung sa tuyang political hatred. Yan. So, yun na, isangat na dapat ang kaso. Siguro, you and I will agree, isangat ng kaso. Tama na kan mga kwanata. Dahil papadumanan iyan, kung dahil mapanimbag, kung perming araw ka na mangyari. Press conference, Blue Ribbon Committee hearing, walang isinasampang kaso, papaano? Tal kumista yung manggiraray. Mag-ugat-ugat man kamo dyan yung kaakusar ka, buro video presentation, o ni deliver mi sa harong na ini, o ni sunag resibi, kung dahi mga nido kakasuhan, wala rin. Diba? Ay, nako, kahirap magitang tao, pigkakawatan ang sa tuyang opinion.
Kumpadreng Al, maray na hapon tabi. Please go ahead na. Salamat pada Aha. of agreement na ang gobyerno lokal kan Legazpi asin ang Philippine Fisheries Development Authority Oho. manungod sa planong modernong fish market sa barangay Dapdap dyan sa may Kapuntukan Hill. Mm-mm. Iyan ang informasyon ni City Councilor Attorney Bots Lucila pagkatapos na igananin Ororon ang Philippine Fisheries Development Authority asin ang City Government of Legazpi na ipatugdok na ang modern fish market na ini tanganing ma-ariglar na ang magayon na merkado dyan sa Boulevard area. Mm-mm. Igwa ini na budget pa din na 91 milyon 91M. ali sa gobyerno nasyonal sa esfuerzos man iyan kan ako Bicol asin ang sabi ni City Councilor Bots Lucila anin kontratista na nagsabiling kaya implementasyon na sanaan pigalat kani pade basta makabasa doon na aldaw. Opo. Ang sabi, ang Philippine Fisheries Development Authority, iyo ang nag-design kayan kung anong klase na modern fish market yan, nagibuhon dyan sa may Kapuntukan Hill. Mm-mm. Basta sigurado na ini na mangyayari sa Legazpi dahil sigon kay City Councilor Bots Lucila, iguana nin igibong memorandum of understanding para pirmahan entry kan City Government asin kan Philippine Fisheries Development Authority. Iyan, sa the same spot in a Fishport Erengan o igwaning subagong natutumbok bagang lugar? Bago yata ini panay na lugar basta ang sabi dyan sa part kan Kapuntukan Hill siguro sumakanting lote baga dyan. Roger. Iyo siguro ang nabubugtakan ka ni base sa PIG-9 kan Philippine Fisheries Development Authority Mm-mm. na sindaan nag-design sabi base naman sa memorandum of understanding na yan entry kan Philippine Fisheries Development Authority as in ang city government. Di ining sa Fishport dili nag-operar pa kumpadreng Altabe. Oo, existing magari yan naman yan na fishport baga. Mm-mm. Naman sa Inotan, yan paramentras na kapadalagan ko niyan kan city government. Roger. Kopya kumpadreng Al. So, yan dami ba niya informasyon pa? Giraray, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. Yan, so sa Fishport na itutugdok tabi diyan sa Legazpi, i-improve kay yan para mahanap ni ibang lugar May memorandum of agreement na yung PhilFida buda yung LGU manugod sa bagay na yan. May budget na 97M ata yan, more or less. Sabi ni 2138, mawawara na yan papaping tawara naman sa author na palsipikadong Senate President. Dahil na nag-surrender na baga si Peter Cayetano, si Senador Peter Cayetano. Kuan ining iyon aram niya naman siguro may kiblit na day ka na magpara-insister ta kunyan ining day kang ganahan. Bago na bagang Senate President kunyan si Win Gatchalian, bako na siyang Senate President pro tempore. Siya na mismo ang Senate President na and igo na nin mga kunyan. Sandalihan ito sa komposisyon. Ito po yung at least yung initial composition igo kitang na kuan digdi sa satuyang release kan asa na ba yon? Ay nawara na. So panibagong komposisyon ngunyan kan
Yan, basta Senate President. Din sa Blue Ribbon, si Erwin Tulfo. Senador Erwin Tulfo. Yan. Okay. So, duman naman sa grupo, nanggalas nga na ito tatanems, natatanag Senate Blue Ribbon pa, Sara Marcoleta, na ikaw na bang nag-imbestigar na sa ICC o ICI, ikaw na nga nagkakarasuan, si Daday pa nagapundo. Ang kung paano kani is, ining sublak na Marcoleta is identified as a Duterte block. Kuan, hadit sinda digdi sa gigibuh na impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. And Sara Duterte is a contender po sa pagka-presidente kan Republika kan Pilipinas. Inda ko sa natabi kung maging presidente man si Sarang Duterte kung ano mang klaseng sistema kita digdi. Diyan nabuhay so grabing isog na kan mga tao nako kung maging presidente yan iyugon mo an. You can just imagine, vice presidente ka, piga para distroso mo sa gobyerno of which you are a part. You're the second highest elected official running the country. Tapos igwa ka ning dapat na explicar sa inmo ginamit so bilyones na kwartang ipinag-alokar sa imo, confidential funds, na yung niya ng sentro kan na impeachment proceedings nagigibuhon. Tabi, yan. So, kuyo yan, baka managad arog kan mangyayari kaya ining mga maleta boys figura parluwa. Paiba-iba ang kuana, paiba-iba ang sa indang mga testimonya. Dahil ka na mabilib talaga. So, credibility-wise, medyo maduda ka na. Yan, sabi ni Pading Noel na Manalo, nailing mo pa di so interview kay Pia Cayetano, luminaw sa pagkatara niya, nagpara hirak kaya. Dahil ko to tabi pa din na kunyan. Dahil ko masyadong nahiling. Dahil ko nga nahiling. Yan, sorry compadre. Okay. Sige, may istorya pa kita dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Karen, maray na hapon. What's happening dyan, Tabe? Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Finally, may aprobado ng pondo ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa nainot na nga ning pag-implementar kay itong 300 pesos na subsidiya sa electric bill kan mga taga Legazpi. Matapos pa sa naiyan, Sir Pio, yung aprobaran kan Sangguniang Panlalawigan, iyan ay pinag-alokar na pondo digdi. Iyan, Sir Pio, na appropriation ordinance kan Legazpi na mataunin one-time subsidy sa electric bill kan mga members consumidores kan aleko na mga tagaligas. Actually, naging late nang naaprobaran kan panlalawigan. Asin mas nainot pa nga ning na-implementar ng subsidiya kan mga nasa 40 mil labi na mga aktibong members consumidores. Kompresto na ang kan mga residential consumers. Barangay Power Association members subapa, asin mga nasa 16 na mga solar users. Iyo. Halaga dahil sa ipinagdeklarar na ining valid inoperative pa sa nakasuhapon kan Junta Provincial sa paagi kan Committee on Budget and Appropriation. At least, sertifikado na sa legal na huroron o aspeto na may kwarta na ang syudad sa pag-implementar sa ining inisyatibo. Yan. Sigun Sir Pio kay kinatawan Melissa Abadesa Armedilla bilang chairperson ka nasabing komitiba na udyan sa na ining maaprubaran por dahil sa kadakol na mga papeles na pinag-review man ngunyan kan Provincial Budget Office. Halagad ngunyan, kumpirmado asin opisyalmente may sertifikasyon na sa panlalawigan, may pondo na at least ang syudad sa Yan. pagtaunin 300 pesos na subsidiya. So, kuday man yung problema. Itong subsidiya, day pa man pwede man itong unang day na ipag-release pero nag-appear na duman sa resibo na kunya na ibabawas ito sa konsumo kan kuryente kan mga konsumidores. Pero so city government pwedeng nakahulgo na sa pag-release kaan pendyente sa pag-aprobar kay ning sangguniang panlalawigan. Tama, Yan. Sir Pio. Nag-appraisal lang Pondo duman na talaga. nag-appraisal duman sa bill na babawasan ka mo ning 200 once na naaprobaran na ito. Okay, so dahil man nangahulugan na binayadan na ito kan city ora-orada. Dahil Yes, bakang Sir narukan. Nakakuan lang, naka-indikar lang duman na itong konsumo itong sa bulan, duman pinag-charge sa kunyan kan city itong susubsidiya. So ngunyan pa sa na-aprobaran yan on review.
Yes, tabi Sir Pio, tama po. Roger to that. Sige. Matatandaan ba yung tabi Sir Pio, enot na nga iyan na pinag-inisyar ni Alcalde Hisham Ismail Caligaspi, tangani na magkatabang ini sa magabat man na epekto kan presyo sa pagkabuhay man kan mga konsumidores na nagbabarayad sa kuryente. Roger. Karen Ala, this is GB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa mga dagdag na storya. Hali dyan sa Sanggunian, Palalawigan. Yan, Tabi, subsidiya yan kan konsumo sa kuryente kan mga tagaligasping konsumidores. So, nag-appear lang duman sa resibo, pero so aktual na pagbayad kaan kay Puhan pagkatapos na kan na aprobasyon ng Sangguniang Palalawigan on review. Pwede man na ikon mo na, i-hold mo na. Oras Pilipinas, alas 4:29. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Tata Nems. So nagharap po tabi manungod sa itong final peace agreement na pipirmahan kan US buda Iran sa nag-adang-adang na tabi na 19. So Biyernes digdi sa Satuya, pero petsa 20 na yan mangyayari ta baga medyo pag 19 sa to, 18 pa sana duman, 20 sa to digdi. So sa Sabado yan mangyayari sa Tuya. Philippine time. Sabado pipirmahan na
kan US buda Iran, so pinalmente ng kunyan, pinalmente ng ining deal manungod dyan sa bagay naan. So 19 Berni sa tuya, pero Sabado ang mangyayari ta. Sabado yung pasan ang 19 sa oras ninda duman buda aldaw. So yan po tabi manungod dyan. Sana matapos na talagaan dahil nang mangyari pang kariribukan sabi digdi ni 8048 good PM okay, good PM Sir Pio. Bagaman may mga isinulong na priority bills for some vital sectors katulad ng fisheries, agri at medical, nakukulangan ako ng emphasis for other matters okay, other important items during the special session such as promotion ng ating kultura or sports at paglikha ng karagdagang trabaho. Those are unfortunately natatabunan na external political noise na ipinagtataka na lang natin kung worthy pa ba ikonsumo ang isyong 18 de Maleta. Stephen o Batangas. Okay. Stephen, thank you so much po sa yung pag-participate. Okay man yan, pero sa dami iba-iba po kaya paano ang level of priority sa atin. Pwedeng may nahiling kita na ini ang dapat na aktibaran kan gobyerno, pero sa pagyaong kita sa pagyaong na kita sa laog kan administrasyon na limaw, yaong ka na sa Malacanang, nag-iba na iyan because mas mas broaden ang horizon ang nahihiling kan mga yaon mismo sa aktual na paggobyerno kumpara sa satuya because sa kita nahiling ta sana sunama mati ta bunot sunahiling ta lang na dapat na aktibaran which is valido man tabi yan, pero pag kita yaon duman sa pwesto na may mas mahiling pa kita na daita na iiling kan kita ordinaryong tao sa naman. Kaya gayud araw kan ang mga nangyayari ngunyan sa special session na pinag-prioritize na paghururunan ngunyan kan Senado. So mga nahiling tadigdi, okay yan, tabi. Kumbaga, medyo limited ang sa tuya gayod na nahiling ta kita suna sa ground. Pero pag yaong ka na sa administrasyon, dumang ka na sa Malacanang halimbawa, yan, mas mahiling mo na on a wider scope, ay uni palang talagaan mas tawan dapat atensyon. Kaya iyan po ang nangyari. Yan dyan sa session nun yan. And tama ka, Sir Stephen, malay-malitang ini. Saan tayo dadalhin ito? Tatanems, saan kita dadarahong ka ini? May paburo bandera pa na may mga daradara pa. Pagkatapos kahit yung press con nadagi na polarize na pa ngunyan ang tao na banga ng maray. Kaya dahil na sinda nakaka-ignite ning political anger. Di ba Sir Stephen kan Batangas? Hindi na sila nakaka-ignite ng political anger na maging rason tanganing sutawo kumarampag na naman ibagsak ang gobyerno. Questionable na yung credibility nito mga Maleta boys na ito, maski sisay-sisay na sa nabaga. Kan si Chisyaon pa sa minority sa grupo ni Cayetano, day naunang bitan sa pangaran. Kan buminalyo na sa grupo ni Gatchalian, uto na pagkaaga preskon inunambita na. Sabi nga ni kan mga yaw madaga-tinder, karibok. Muna kan isunod pa si Kiko na pangilinan, buda si Sharon Cuneta. Ay, buda si Kunyan. Si Erwin Garcia kan kumilik. Naunambitan patatanim. Diyos ko naman. Pero ang maisog, si Congressman Kunyan, Alvarez. Ay, ito bagang so nahiling ko kan so nagdedeliberar ba ka ito kan so tinangka sa kongreso si Mio Mio. Talagang maisog ang lolo mo. Pusang ina ka? Animal ka talaga? Sabi naman Kim Mio Mio. Maisog pala ni si Alvarez. And little did we know, bilyonaryo pala ni. Kaya hunay ka ng malita ning kwarta. Gunmon, saro sa mga stockholder kan BMW ba yun o
Lexus ata yon. Tapos ining Kia. Suro simple sana. Linusob baga ni Congressman Alvarez si Marcoleta duman sa Blue Hearing. Hinampang niya. Yaon nga ko rin dito. Papahimutikan kung ihain nga yung malitangan. Pigahanap nga sa kukan agom ko. Ay man nga ako kaan. Nagbutwa nga yung pangarang ko dyan. Taninigaran ko. Isinayumahan ko. So, grupo ngayon ni Mike Defensor na i-endorso ko ngaya sa impeachment kontra kay Bongbong Marcos. Kinagahan nga. Inaranan na ako. Hain nga yung malitang aning kwarta. O si saya nag-deliver sa ko. Ito pala, bilyonaryo tatanems. Andito niya ako para si Marcolita huminali. Huminali si Marcolita. Ay, ito ang tama. Hampangon itong sa mga nagarakusar kung maahain man nagadan. Ano? Ay, naku, tabi ha. Ay initsukuan so puting ilaw tabi madali sa tapag pag nakahuron tagiraray si mayor na isyam ining concern mo 9442 sige tabi diyan sa may Ramon Santos Street pag nakahuron tagiraray si mayor isyam isisingit ta ining concern very valid concern man tabi ano na po nalingawan ko lang ining hapot kasuhapon kan ma-interview ta si Mayor Isyam ta medyo na preoccupy kita kaso iba pang mga temang naihapot ta daw man ano isasaray ko ining sa imong mensahe marumduman ta pag nakahuron tagiraray sa programa si Mayor Isyam ipaabot ini may report pa kita diyan sa luwas si Pading Jomar Bien DZGB On the Spot Report. Pading Jomar marhay na hapon tabi what's happening man dyan Damugon mo ini pade. Damugon mo pade. Damugon mo. Bukod po sa aking kalooban. Iyan pade. Karasala na. Karasala lang iyak panguna ko confessioning malita boys Ay, kasal ini di sa loob kang Tabaco City District Jail. Ay Mga PDL ini. Okay. Si Mayor Itragais ang officiating officer. Sumusumpa. Harap ng pagtitipong ito na wala na kayong ibang mamahalin. Inuulit ko, Ryan at Mayon, na wala na kayong ibang mamahalin. Uhoy. Na pagsisilban nyo ang isa't isa at ang arugahan ng mga magiging bunga ng inyong pag-isang dibdib. Opo, sumusumpa po kami. Ugun mo. Ayan. Natagaridagit si Tinuwaring ka pa di. Natagaridagit si alkalde. Sampulo kaya ang papasumpao. Sampulo kaya ang kakasaron. Primero pa sana ito pa din. Primero pa lang ito. Kaya, ano ini? Pigi dali naman kayo ni Mayor. Makonsel. Dahil araw talaga na natarang mga si Mayor. Ano? Roger, nagkakaigwa pa rin ko niyan ni Mas Wedding di sa Tabaco City District Jail. Ini ang ikadawang pagkakataon. Primero ka nakalis na taon. Dahil ko lang matandang karoon mga 20 padis ito. Pero ngunyan, 10 padis na mga PDL. Anpig kakasal ngunyan. Libre ang kasal. Wow. Mayor nagkasal. Libre ang handa. Hoy. Anion man. May handa. May bangkete. Tapos may pamilyang kay Riba. Oh. Ang kay Riba lang, so, garuduwa lang hali sa pamilya. Tapos siya ang suninong. And ang pikikasal ngunyan, 10 padis. Ang 10 lalaki, puro PDL. O yun. So, 2 babae, PDL. So, 8, hali sa luwas. Yun. Unique Roger. Diyan. Sige. May Tapos magayo, pa rin. magayon kumpadring Jomar. Ikwarik ng pikikarasal na, ano ini, na, dating na maglibin, Oo. sa luwas. Ikaw ang pikasal na di nagkatuparan, O, di dyan. nagkain laban. Diyan nagkain laban. Magayon lang ko seremonya so. Bakong basta-basta Roger. ing grande. Roger on that pa rin. Oh. Taut siguro sa ano, may mga interview akong niluluwas. Oo. Duman sa nagkapirang bride na nakaulay ta. So, love life ninda kung paano sinda. Lalo na ito mga hindi sa na nagkatuparan. Correct. Paano sila Kung paano nagkadevelopan? nag-ilusyonan. Budaan sa ro panghapot dyan. Pagkatapos kan bangkete, sain ang honeymoon. Wow! Oh. Digdi, may couple sa room digdi. Ay, igoning couples room. Roger on that. Pero dahil pa naman. pwede dyan na banggi. Day pa. Sa kaipuan, maayos mo na sa mga dokumento. Yan. Dahil pwede. Ay, kumpadring ano, Jomar, maiba ko. Bakong arog man kanso ka itong nangyaring may issue dyan na
nabulilya sa karasalan tapiki so organizer. Diba dito sa tiwi? Sa tiwi ito. Bako man sa tabako. Sige. Sige. Bako ito sige, sige. Bako ito digde. So, digde, yun pa rin tiyo. Sabi kan so nakaulay niya itong bride na 41 years old. Nato paran niya sulap of her life. Digdi na. Uy, sira. Pareha sinda daing kaulangan. Uy, yun. 41 years old, daraga, daing aki. Oo. Taga Camarines Sur, tapos taga digdit sa Albay Sur, lalaki na to para niya. Sabi niya, Oho. sa hilingan sa nada, tiga para hilingay ako. Matik na. Oh, namatay ko man niya. Pero sobrang pagkamot, namot naman niya ako. Jesus. Kasi ka para serpihan man niya ako. Tadi di ba guys, kung silang mga mess hall. nagkakairibanan sila ang pagkaldaw. Oho. May mga eskwelahan digdi ngayon so sa bakery, so ano yan. Pastry. Oho. Pastry. Kaklase niya. Doon pa nagkakaulaya. Tapos nasabutan naman dakan mga jail officer. Oho. Pagkatawan naman sila pagkakataon na magkahuron. Pero ano man, so dahil sabit. Dahil man ang mga sabit eh. Iyo. Sundo na nagkahuyon. Uy, kagayon pa. Ngunit pagkakasal sa doa. Love behind bars. Iyo, gunan. Roger Ronda. So sa Roman na nakaulay niya to, 7 taon na magkalibin. Dahil nakakapakasal, dahil kwarta, ipikinot sa hanap buhay, ang hanap buhay sa droga, na parehas na ba ibas tumag-agom, magkalipin. Ngunyan, tulong taon na sindaligde, nakaukod na ngayon kami kang sa mga skills. As in, tao na, so lalaki sa metal craft, matibay na. Nag-isipan mi ngayon, magbago, tapos unin ngayon, umahong kami, inopera na pakasal kaming libre. Ano. Yan. Pagluwas mi nga sa mga naukudan mi digdi, iyo ang sa indang magiging kapital. Buhay. Correct. Roger. So, Gayun. kada ko sa seremonya, ikapat na padis na ini na pagkakasal. Abo ko kaya pag paradulo kang microphone dumantaw, baka makatarap kang identity ninda. Difficile lang. Oo. Dahil mabaga sa tuya ipaluwas. Yung nga ni mga picture. Talikod sana. Kilala mo, puro taralikod pa kaya. Pero magayon ang biste. Ingrand, nag-sponsor city government. City government. Gayon. Katabang, bakulang city, tarabang, dakul na magkatarabang dito. Iyo. Nailis ka naman ni Jail Superintendent Freddy Caballero. Talagang kung ang city district ng Cantabaco, unique gulping esfuerzos na normal ang pagbuhay-buhay sa nasa laog. Normal. Yung sabi ka to, na ano ko, pagka mo ngayon yung sa laog, kayo mo man mati na nasa laog ka mo. Correct. Normal, nag-i-rescue lang ngayon kami, nagtitraining, nagka-gardening, may socialization man paminsan-minsan. Solamente talagang nakukudal sinda. Nakukuda lang. Yan lang ang ano. So, mga tao siguro matatapos na yun. Ano yun man dito si Vice Mayor Glendon Pungaw, ibang city officials. Dahil nakabot si Sister Crisel Lagman, representa rin digdi ni Alwin Nunez. Ay, Si Alwin. Sa ina ito si Alwin na pala nakadistino. Chief of Staff, nasa opisina, I don't know kung siya ang Chief of Staff, duman sa Kongreso. Si Rams ang lalaking babaeng ang babaeng na. Duma na si Alwina. Roger on that. Sige. So, sa pagkikipag-ulaman niya to kay Caballero, tayo ang sinabi na pusong linday primero kan nakalista taon, diwat nindang pigibo ini dahil lang nahiling ninda. So, kamautan ka diba na gusto naman na pagsakarasal. Siniguro ninda na dahil sabitan mga ini, mga dokumento, malinig, dahil abunaran na iba, bago ninda titukutan na mapakasal. Yan, gayon. Yan paripiyo ang mga informasyon. So, ibang mga detalye kan, siguro arayon sa iyo kung ano yung mga nakuha niya ito, pang mga barera digit, at saka tayo lalaw piraray. Roger. Jomar Bien, BCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag na istorya. Halay dyan sa luwas. DZGB. Nakaaram ka na, Tata Nems, na coffee shop, magayon na coffee shop. Garo sa mga coffee shop digdi, nasa laog kang karsel. Diyan sa Tabako District Jail.
Coffee shop, pwede ka magduman. May mga pastries, yan na mga croissant na yan, mga biscuits na yan. May barista, mga PDL. Nasungaran kan coffee shop dyan sa loob. Yan. Tapos kinasal, kasalang bayan sa laog kang kunyan kang ining Tabaco City District Jail. So gariba kong presyon ang solamente talaga pag nasa laog ka, nakukudol ka nga, yun lang ang hindrance. Ayun. So yan, congratulations yan tabi sa kunyan sa mga pinagkakasal ngunyan. Maray na hapon tabi kay Migong King Reginaldo dyan sa Bangkiruhan, Legazpi City. Yan. Good afternoon, tabi. And mabuhay ka. And kumusta sa familia? Yan. Migong King sa tuyang suportador sa gabos na programa kan DCGB. Dahil lang kita nakakapasyar dyan pag may okasyones, tabi. Migong King ta talagang perming naalanganon yan. Yan, si Senador Ping Lacson, iyang Vice Chairperson po kang kunyan. Blue Ribbon Committee. Yan. Yan po sa mga nangyayari ngunyan. Daw nangyari naman kang kunyan. Orag-orag ni Senador Tulfo na puputulan niya daaning kunyan. So ngay si ay naka Robin Padilla. And then siyempre ining si Senador Alan Peter Cayetano, minority leader na yan. Si Senador Alan Peter Cayetano, balik siya duman sa dating pagka minority leader tabi. Ining si napapatos man ining kontrobersiya ining si Cayetano. Duman baga kay tukang congressman nagka-issue man yan manungod sa pagbabanga maning term as Speaker of the House. Narob na matatanems, kaiwal niya man si Lord Velasco. Panahon ka ito ni Digong na Duterte, nakipag-agawan manan sa bilang Speaker of the House. Ngunyan niyo man Senate President. Siguro it will be written in history, bakong siguro, but it will be written in history na siyang pinakahalipot na naging Senate President ang turno de opisina. Pirang simana sana ito, so legal na turno de opisina ni Cayetano bilang Senate President. Dahil nahaloy, it will be written in the annals of history kan Pilipinas sa Senado, siya ang pinakahalipot na nagkapot na Senate President. Simana lang, yata, 2 ito tulo, dahil nagsarong bulan ata yon. Yan, so, ngayon, halatun tatabi, tibaad lamang magkaigo na ning political peace dyan sa Senado. Yan. So, impeachment na. Ining Hunyo 2 ata ito o Hunyo 7. So, baragta ka na gayod. So, actual ng ito na sumahiling ta na so yaon dyan nagarikorte. Ngunyan, ang nangyayari, so rumitiran mo na nin mga dokumentos. Procedural mo na. Administrative process mo na. So, rumitir dokumentos gabos. Then Hulyo 2 yun o Hulyo 6. So ito nang so pag-convene na yata. Bako nag-convene na nga ni sina. Ito so trial na baka trial proper na tabi Dahil ta pa isi ining Senado has the power, absolute power na makapag kunyan sinda formulate kan sa indang sadiring rules bilang ang impeachment court is a unique na animal. Sui generis. One of a kind. Unique and characteristics. Pwede silang mag-ibuning rules na sa inda, kung anong sistema, yan. And it is quasi-political, quasi-judicial. Quasi-political because yun na nga niyan. Pigukonsiderar ang political aspect. And quasi-judicial, pigukonsiderar man to a certain degree ang rules of law. Rules on evidence. Yan, combined iyan, tabi. And mga noorin, baad makahurunta naman si Abogado Jong Bonafe. Haputong takon mapupwede na mag-ilihir ang Senado nin presiding officer na bako ang Senate President.
may nagbuto bagang informasyon na pwede ngayang maghilihir nin panibagong presiding officer ang Senado pag-abot kan impeachment proceedings. Tada tibaga nakatuudan ta na pag-impeachment ang presiding officer so Senate President. Ngunyan may nagbubuto na pwede palang ngayon na ta si Sherwin Gatchalian baga, Senate President, bagong abogado. Baka ngayon magpili amongst themselves kung sisa yung pwedeng maging presiding officer dyan na abogado. Yan, tabi. So, baka makahuruntakan si abogado Jong Bonafe, mas nakakaintindi po kan mga araw ka na sitwasyones. Ano? Si Pading Jimmy. Ang sa tuyang kumpadra dyan sa 3rd District, Pading Jim. Maray na hapon tabi. Go ahead. Yes, pade. Sa mga dagdag niya tong bareta, nag-uugbon ang modernong Motorist Assistance Center digdi sa Albay kung saan proyekto ini gikan sa kaisipan ni PNP Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa suporta ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez asin natural mga local government unit sa pagikan mga local chief executive. Sige na ang urugbon. Sige na ang urugbon. Nagapara urugbon na tabi pa din kung matatandaan baga napunan ini digdi sa Kamalig makukuha digdi sa entrada sa bypass road sa barangay Salugan and digdi mahiling an pig-modify na 20-footer na container van maabot 200,000 kundi ako nasasala an kantidad kay ni tindog na an brand new Motorist Assistance Center 24/7 may naka-duty ng pulis. Kung saan sa mga PNP substation kay ito anapod ka na mahiling mo baga sa mga gilid kan tinampukan to ki mga merkado tagpi na yero at anahaw lanog tarapal obsolete na ini tabi pa porsigido ang PNP higher officials sa pagikan Regional Director, PNP Provincial Director, Natural Support and mga LGU nag-ugbon sa ginubatan sa San Rafael Diversion Iguana. Roger. Sa may terminal. Sa Ligaw, Iguana man tabi pa Yan. Sa aga naka-schedule ang blessing and turnover natural ang bisita sa aktibidad sa aga sinda PNP Regional Director sa Rapidi Noel Nunez natural sa turnover ini sa liderato kan Ligaw City PNP sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Danny Baitek and siyempre sa mga local official sa pamamayo ni Ligaw City Mayor Nando Gonzales Siringman mga presensya membros kan sanggunian pang lungsod sa aga an aktibidad isa sa gibo an blessing and turnover and munyan pa sa nanagihang kutabi pa iguananin dekorasyon in preparasyon na ini sa aga and iguananin police na naka-duty dahilan susug kay Chief of Police Baitik baka may magkaraw kaning mga pinag-dekorar digdita sa agang preparasyon sa natural iguanin ribbon cutting and iba pa then yaw na may ilaw na pinturado presentable yaw nanggad ini tabi sa barangay Kalsada sa intersection kaining Palaog and Diversion Road digdi sa Palaog sa Ligaw and Diversion Road sa intersection nanggad sa sakop kan Kalsada Ligaw City. Strategically located ano? Yan opo tabi pa Wampig na halat kong madangog ngaran Rodilio Sala. Pag-arog ba ka ng mga muntar-muntar na kan mga pulis present na nadadag ko ito sa Kamalig ba kung si Rodilio Sala iba man ito? Sa Kamalig lang gayud teritoryo niya ini initial na informasyon na nakuha ko kanita nagatinder kita kan blessing and turnover sa ginubatan kay ito gari an container ba na ini kan ginubatan in Ligaw binanga ginubatan sa Kabanga Ligaw sa Kabanga 6 pesos ini ni PD Noel Nunez. Okay. Sige. So ang konsepto kaya na pagibong na parang container van baka duman so konsepto kara pading Rodilio Sala. Posible. Yan. So pagibo ka ano. Yan. Sige. Magayon pa
May ilaw sa laog, may CR na dahil tubig, kumpleto. Dahil ko sabot na aircon. Sa bagay, aircon ini gayod. Pwede ta dahil pwedeng bakong maraing ventilasyon ta, container ba? Nagaro sila ka na sa oven. Dahil man pa dito, pinatos man sa laog. Gariso sa araw kanyan sa laog mong pigtutukawan pa di, napapatos na dahil makasangaw bagaan ang sound. Ang sound. O ini, dahil man makalaog init. Init. Iyo. May proteksyon. O hirak man kung naka-duty ka dyan na daining kon lamang sa init. Karo ka na sa urnuhan. Dahil man pwede. Sige. Okay. Yan, tabi pa din sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa istorya. Hali dyan sa luwas. And congratulations in advance sa mga lugares na nabugtakan na kaan, nabubugtakan kan mga magayon na yan, presentable na police precincts sa aga, sa Ligaw naman. Iguana kan sa ginubatan dyan sa may terminal mismo. Sa Kamalig, iguana. Tatanems, pwede na tabi. Yan, may go signal na ang sa tuyang tech department. Salamat ka sa iyong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.